Sinula.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Polaarkiiruseandur Wind plus kahe lukustuskohaga kinnitusklamber CS500+ kompuutrile. Polaarkiiruseandur koos vastava kinnitusklambriga sobib ideaalselt rattaspordiharrastajatele, võimaldades mugaval viisil saada ülevaate läbitud distantsist ja sõidukiirusest. Komplekti kuuluvad nii polaarkiiruseandur Wind kui ka kahe lukustuskohaga kinnitusklamber CS500+ kompuutrile. Andur mõõdab järgmiseid parameetreid. Hetkekiirus. Keskmine kiirus, maksimumkiirus ja läbitud distants. Tellides polaarkiiruseanduri koos kahe lukustuskohaga kinnitusklambriga saad lihtsa vaevaga nautida efektiivsemaid treeninguid. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com. Kõik pulsikellad ühest kohast.